Bonzour. Mo kontan mo retrouv twa ankor enn fwa azordi. Rapel listwar ki nou ti gete yer, enn personn ki apel Abram, Bondie donn li enn lord, dir li kit to fami, kit tou seki to ena, al dan pei ki mo pou montre twa, e pa zis ale, kan to obeir mwa, mo pou beni twa. Mo espere ki to'nn reysi fer sa lexperyans la avek Bondie e to'nn resevwar benediksion Bondie. Mintnan, dan listwar, alor ki Abram pe ariv dan pei ki Bondie inn dir li ale, enn problem aparet. Genèse chapitre 12, le verset 10. Il y eut une famine dans le pays. Enn faminn aparet dan sa pei la, pena manze. Alor ki se Bondie mem ki donn li ladireksion, finn dir li to bizin laba, me ena problem dan pei la. Ki to fer alor ki Bondie dir twa fer enn soz, e kan to koumans fer sela, to trouv bann problem ki aparet? Souvan, meyer soz a fer, se nou rod nou prop solision, nou solision imenn. Seki Abram pou fer dan le verse. Kan lafaminn aparet, Genèse chapitre 12, verset 10, Abram desandi an Ezipt pou y sezourne. Pena okenn mansion ki Abram inn demann Die, sa Bondie la, be to'nn gid mwa, to'nn dir mwa vinn la, be gid mwa, ki mo pou fer? Non, li'nn desid par limem. E se souvan ki nou fer, nou osi. Nou rod nou prop desizion, nou rod swazir par noumem. E finalman, Abram, li pou pran so madam, li pou al an Ezipt. Lot konsekans pou swiv, parski li ti ena enn zoli madam, kan zot lir listwar, e pou ki bann Ezipsien, Faraon, lerwa, pa touy li akoz so madam, li pou dir so madam, eski to kapav koz manti, dir bannla to mo ser? E bannla pou fini par tret Abraham, so madam, zot pou tret li parfetman bien pou li kapav sezourne. Petet parfwa nou koz enn ti mansonz, nou dir tou pe pas bien, nou kontigne parey, personn pa kone. Me ena enn gran konsekans a sela. Mo invit twa pou revini demin ankor enn fwa, nou kontign sa zistwar la pou nou dekouvrir ki konsekans ki Abraham pou ena a fer fas, parski li pran desizion lor limem, alor ki Bondie inn dir li, mo pou beni twa si to obeir mwa. Mo priye pou twa an atandan ki to retrouv mwa ankor enn fwa demin.